NDP and also the Northern Alliance bloc, I would like to invite you to this morning's press briefing, which has been organized courtesy of His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. With me, you have the National Organizing Secretary, Honorable Sameh Suleiman. You have the Director of Political Affairs, Honorable Dr. Ben Piri, and you have the Director of Women, Honorable Mary Navicha, and I'm Shadrack Namalomba, the National Publicity Secretary. Tikuti tikulandireni kuno ku DPP Secretariat pamene tikupanga press briefing imeneyi aitanitsa ndi President athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika komanso mogwirizana ndi atsogoleri amene tinawo pa mgwirizano wa alliance popita ku chisankho cha pa 16 September wiki ya mawa ino makamaka Ford komanso David Mbewe komanso NDP komanso Northern Alliance bloc. Lero mama uno pa press briefing ino muli ndi olemekezeka Sameh Suleiman amene ali munthu wamkulu wa kuchipani kwathu pa nkhani zoona kuti zinthu zikuyenda bwanji, National Organizing Secretary, komanso ndi olemekezeka Ben Piri, Dr. Ben Piri amene amayang'aniranso nkhani za ndale kuchipani, komanso ndi mayi olemekezeka Mary Navicha amene amayang'aniranso nkhani za amayi kuti amayi mudziko muno komanso kuchipani zikuyenda bwanji. Ine amene ndikuyankhulani ndine Namalomba Shadrack amene ndili mneneri wa chipani. Tabwera pano kwakukulu kufuna kuti no Amalawi adziwe choona chenicheni kuti boma iliro la Malawi Congress Party likuwanamiza Amalawi. Dziko lino sili kuyenda bwino, chuma chasokonekera, koma mkatikati mwa kusokonekera chuma chimenechi kukupezeka kuti no boma likupitirizabe kunamiza Amalawi. Ndiye pano pakhala no nkhani imene itikati kukambirana pano kuti Amalawi adziwe chenicheni chimene chikuchitika mdziko muno pamene tikupitaso ku 16 September. Koma peto so tikhatu kamba kuti asaluze Amalawi asataye kapena chikhulupiriro chawo, asataye mtima, ngakhale pali mavuto osiyana-siyana, ngakhale pali kunamizidwa kosiyana-siyana. Koma pa 16 September DPP pamodzi ndi alliance partners ali ndi yankho lokapulumutsa Amalawi. Izi zimene zikhale tikukambirana pano. In English, we are gathered here for this press briefing just to share with you Malawians the concerns that we have as we go towards 16 September, particularly coming from government. The economy is in a mess, but yet government continues to make blunders and continues to make promises and lies, which is not good. And these promises and these lies are just there just to woo the vote, not necessarily to take care of the problems or the sufferings that Malawians are going through. At the end of this press briefing, we are also going to share with you, we are going to assure you that don't despair. His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika is coming back on 16 September, and we have got the solution to end the suffering that is here in this country right now. At this juncture, mundilole sopano kuti no ndiapemphe Sameh Suleiman kuti ayambe nkhani imeneyi tikatero notizipita pa chitsogolo. Let me invite Honorable Sameh Suleiman to now talk and speak to Malawi, to all you Malawians, but also akuyankhuleni kuti chikuchitika ndi chani mdziko muno ndipo titani mdziko muno kupita kutsogolo. Zikomo kwambiri ndikuloleni bwana Sameh kuti muyankhule ndi Amalawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Poyambirira maulemonse akhale m'malo mwake, ulemuso waukulu kwa inu ma reporters at a short notice kubwera mawu nyinji chonchi timakunyadirani. Nkhani imene chipani chathu komanso anzathu amene tikugwira nawo ntchito tabweretsa lero ikuchokera makamaka pa mawu amene alankhula dzulo a president Achakwera. Dzulo ndikhulupirira kuti nonse mwamva kuti Achakwera lero akufuna abwere kuzauza mtundu wa Malawi mtengo wa nyuwani wa fetereza. Ife ngati achipani chiolawe chachikulu
komanso ine ngati munthu amene ndili chairman wa agriculture committee ndipo ndakhala pa mpando umenewu zaka 6 ndimazisata bwinobwino, taona kuti pali bodza lalikulu limene lifuna libwerero, mmene anachitiranso bodza la 4,000 enkanthu. Izi zikukhala ngati kuti angozolowera kuti azitipusitsa Amalawi. Ndiye timafuna tinene kuti nthawi ino sizobisa, dziko lathu lili pa njala. Kwina kulikonse kumene takhala tikuyenda, chachikulu chimene akudandaula Amalawi ndi njala. Tikaonesesa njala imeneyi ndi njala yochita kukonza tokha, si njala yobwera mmene mabwerera ya natural iya. Njala iyi it's man made. Boma lachita kukonza njala kufika pamene tafikira apa. Zikumvesano chisoni kuti ma solution othana ndi njalayi akulephera kuapeza boma, pamene ma solutions akuonekeratu kuti akanatero bwenza Malawi tisakudandaula za njala. Choyambirira chimene chikutikhuza kwambiri ndichonena kuti ku parliament tinachita pass budget ya 161 billion imene imenera kuti igule fertilizer wa program ya AIP. Mukaonanso mu budget mumaona kuti ananena kuti ituchita target anthu between about 1 million. So pano lero chimene chimadusa ku parliament mu budget chimakhala lamulo. Kutero kupamene paja tinapanga lamulo kuti lamulo limene a executive akuyenera kutsatira ndi ili limene talidusisa mu parliament. Ndrama yake ndi izi, anthu amene akuyenera kuthandizidwa ndi awa. Mtengo umene tikugulena kugula fertilizer ameneyi ndi 15,000. Tinapanga lamulo limenelo. Ndi lero tikudabwa kuti a president achakwera akufuna abwere mazulo pano azanene kuti asisa mtengo wa fertilizer kufika pa 92,500. Timafuna kuti asana nene mtengo umene wawo wa 92,500 umene tikuoneratu kuti Amalawiso sangakwanise. Chifukwa ife tinakonzekera kuti tigula fertilizer wa AIP wa 15,000. Tifuna abwere poyera anene kuti kodi program ya AIP yatha. Fangati akuthesa tipitaso ku parliament. Ndi lamulo limene tinalipanga. And executive sakuyenera kuphwanya malamulo mmene akufunira. Kodi ngati akubweretsa fertilizer uyuyu 192,500 akubwera pa program yanji? Kodi ndrama imene akugulira fertilizer amene aitenga pati? Timafuna kuti atichite clear lero. Mwayi ulipo, a president lero akuti afuna anene za fertilizer, tifuna mafunso amenewa atiyankhe mazulo pano. Ndrama yathu ya Malawi 161 billion imene tinapereka kuboma kuti agule fertilizer ili kuti. Chifukwa tikuziwa kuti fertilizer amene akubwera walowa Malawi muno ndi wochepa kwambiri. Talandira about 700 loads ya NPK and about 500 loads ya urea. Tikawerengera, it's not even 5% of what we need. Ndiye tikuona kuti ndiboza afuna anamiza Malawi zomwe zija za Bridging Foundation, zomwe zija za 4,000 enkanthu atipusise. Ndiye timafuna ati achenjeza Malawi. Musatengekeso ndi bodza la abusawa. Tinazionapo, tikuziziwa, iliso ndili nalikubwera la 92,000 enkanthu ikubwera lero. Muimva. Koma musatengeke nayo afuna angotipusisa palibe program imene yakonza dongosolo limeneli. Kodi ayipanga okha president iwo? Taona ndithu malamulo akuphwanyidwa pankhani zokhuza fertilizer. Mwaonapo inu kumakagula ku butchery anthu, kumakagula ku pharmacy fertilizer. Lero ndi izi. Ndrama yathu a Malawi tifuna tiziwe. Tinanenanso ife mbuyo. Chaka chatha
ma 15,000 amene boma inatolera anapita kuti anali over 1 trillion kwacha. Ma 15,000 aja ndi ametika nayambira pano ndikumaonjezera zinazo kuti program ya AIP ikhale yabwino. Timayembekezera kuti mwina abwera anene kuti ndi njala imene ilili ku dziko kuno taonjezera anthu olandira fertilizer kufika pa anthu 5 million. Ife tikanakhala osangalala. Koma taonani pano ndi September kuti achokere fertilizer wa AIP sitikuziwako. Zoti ayamba kugula fertilizer wa AIP sakunena. Chodabwisa nchokuti uyu wabwera wochepayi wapangidwa clear pa border ngati wa AIP, koma akubwera naye kuti amugulise no mtengo wodula 192,500. Fungati wapangidwa clear pa AIP ali ku SFFRFM kulilongwe mukanyamuka mukampeza ndi wa AIP amene amalawi amenera kuchita contribute 15,000. Lero akubwera naye akuti yayi tikugulisani pa 92,500. Munthu wa muzi wake kuti amene lero angakayipeze 92,500 ndiye atiuze ngati athesa program ya AIP afuna apange izi nangano ndrama ina yonjezera kuchoka pa 15,000 kufika pa 92,500 afuna apite nayo kuti afuna apange nayo chani. I think ndilekezeka ipompo ndichita kubweraso koma ndipase kompata anzathu ndiyambira ndiperekano kwa Honorable Ben Piri akata kubweraso mai Mere na Vicha zikomo. Ndathokoza atolangani akuluakulu mzanga Malawi nonse konse kumene mukuti mvera. Ine Sulemani akamba kwambiri nkhani ya fertilizer. Ine ndimafuna ndiyambe motere kuti chimene timavoterera boma kapena chipani kuti chilowe mboma ndicho kuti chikachite manage chuma cha dzikolo m'malo mwa ife Malawi. Anthu amene tili Malawi muno 20 million tonse sitingakwanitse kuchita manage chuma chathu. Chuma chimenechi chilipo chambiri monga migodi imene tili nayo, misonkho imene mmatolera ndi zina zoterozo. Ndiye boma limabwerapo out of trust imene imanenera. Trust imachoka akakhala kuti boma lonama. Mkulu wina amene anapanga zandale amanena kuti ngati boma lilephera kukwaniritsa zosowa za anthu ake, anthu akuyenera kulichotsa. Ndeni mati inu ndine tifusane lero kuti tsiku limene tinauzidwa za fertilizer wa 4,495 nkanthu koda Malawi alipo wagula fertilizer ameneyo. Ngati sana gule munene ndi inu kuti kodi ndibodza kapena ndizoona. Tinalonjezedwa kuti tidzakhala ndi passport ya 14,000 kwacha. Alipo wapanga passport ya 14,500. Ngati palibe munene ndi inu kuti kodi trust yo ilipo kapena kulibe. Tinalonjezedwa kuti wachikulira aliyense adzidzalandira ndalama pakuta pa mwezi. Munene ndi inu kuti kodi akulandira wachikulira aliyense kapena ayi, ndiye ndibodza kapena sibodza. Tinalonjezedwa kuti throughout period yawo kudzakhala duty free vehicles, duty free week. Ndiye inu mutiuze ndikangati kapena duty free week yo inachitika. Tinalonjezedwa kuti tidzakhala ndi kulumikiza magetsi komanso madzi kwa ulere. Ndiye inu munene kuti kodi zinachitika kapena sizinachitike. Ngati sizinachitike kodi nkola kuika kugwiritsa ntchito mawu okuti this government is a liar. Boma ili ndi boma lonama ndipo mwankunguniza. Kodi ngati ndilonama trust imene imachidwa enshrine in the constitution kuti akugwiritsa ntchito chikhulupiriro cha ife Malawi tidakalipo. Wiki yatai kapena milongo iwiri yapitayi tinauzidwa kuti kukubwera simenti ochipa kuno ku Malawi. Ndiye ndifuna inu Malawi mundiuze kumene muliko kwa Jali, kumene muliko ku Chiromo, kumene muliko ku Chitipa, kumene muliko ku Nthalire, kumene muliko ku Kafukule, ku Nkatabe. Mukugula simenti ochipayo. Chimene tikudziwa ni mshopu imodzi kapena ziwiri zimene zinauzidwa kuti inu panganizi. Anapangiranji kuba umbava weni ncholinga chauna kuti mashopu awiri amenewo ayambe atsekera inawa apange ku ndalama zawo abe makobiri a anthu. Ndiye kumene kuja ndi baso pano osati masewera.
feterezo jowalowa mashopu ukaja koma ndi atenga ndalama. Kodi akupezekadi? Sakupezeka. Chachiwiri achotsatu anthu ntchito. Anzatu amene amagwira ku Portland Cement, anzatu amene amagwira ku Shayona, ntchito zawo zili kuti. Chifukwa Shayona ku Portland Cement ndi ena chimene amapempha tipatseni forex tingobweretsa raw material. Cholinga anthu amene akugwira ntchito kumene ku ntchito zawo zisasowe. Amalipira misonkho anthu amene aja. Makampani amene amalipira misonkho. Komatu Amalawi tikupemphera. Izi zaluku shapu zizongoona munthu kuti akuyankhula chizungu chabwino. Komanso amanyamula maweti. Tikanaphunzira kuti bodza lizatipweteketsa. Ndiye ndimafuna ndikutsimikizireni pano kuti umbapo umene wachitika ku simenti ndi umene ufuna kuchitika nkhani amanena a Sulemaniwa, nkhani ya fetereza amene akunenedwayo. Padakali pano Amalawi akuzunzika kuopsa nkhani ya mapassport. Anzanga akumangochita bwerani mumve izi. Nkhani tu tinaona tonse ya Serbia ndipo zituzi tinaziona. Pamenepo panali Mnyamata amene amamucha kuti ati Pemba kaya ndi ndani amapezeka pena palipose pamene pakuoneka dilu. Unfortunately ndi ulamuliro umene as long as wachita offer kuti ndikupasaniko kati iyi timavomerezedwa. Amalawi azunzika abwezedwa ma airport chifukwa cha passport yomwe barcode yake si kuwerenga. Ma visa anthu akanika. Amalawi mukuti 5 years zina zikhaleso za passport yotero titsilepera kupanga kanthu. Kwa nthawi yoyamba tikuyima panzere chifukwa cha gasi. Tikati gasi sitikunena tu gasi mafuta agalimoto. Gasi weniweni ophikirayi chifukwa chani zinthu zasokonekera. Yemwe ipemba anatinamiza kuna kuti wakambira naso ndi sugar kuti sugar mavuto ata hezi kutere mavuto kulibe adakalipo. Ndimafuna ndikukumbutseniso Amalawi anzanga kunena kuti Malawi akuvutika ngakhale kuti akapeze chakudya kuti chakudya chipezeka pati. Anzatu a business pano anamalomba akuuzani ali ndi anzawo amene amapanga makampani amachita import katundu ku Malawi kuno akulephera kunena kuti angachita limit ndalama. Ambiri akuyankha ma court cases outside Malawi muno chifukwa chani boma likulephera kuti lingalipirire katundu wawo. Makampani ngati Shoprite akutseka. Dzulo lawyer wina odziwika bwino ntawundi muno anadandaula kuna kuti akulephera kulipirira mwana wake school fees. Wina anadandaula kuti amayi ake akudwala ali ndi ndalama makwacha koma akukanika kuti apititse patient kunja kwa dziko lino ndicho linga yoti ziyende. Mungamvetsetse inuyo Amalawi akumzimba, Amalawi akumchinji, Amalawi akukasungu kuti Ford ya wanu adakali makomo tikuyankhula pano sadakulidwebe. Komanso tu a Sulemani akuuzani monga chair wa agriculture committee ku parliament kunena kuti Amalawi ayamba kulipidwa Ford ya ujamba kwacha. Nkali rose ankalipidwa ma dollars. Ndalama ija anaisita kale inapita kwina zinthu zija sizikuoneka bwino. Amalawi akunchinji akukasungu shuwali muzinena kuti boma lomweli munthu ndi wako athu tipange izi mukuzuzika ndikulupira kuti zimenezo sizoona. Ndimafunanso mutandilola na Malomba amene mukuchita coordinate ntachulako dzina mwa corruption zimene ndikumaliza zimene zikuchitika. Ndipo nene kunena kuti dzulo nali ndi mwaya president atantumira ulongo kapanga zina incoming chief secretary aboma lathu tikamafika pa 17 pano anali kale akukumana ndi akuluakulu komwe tikukonzeratu kuti kodi tikadzalowa pa 17 pa 18 chakuti chizaenda bwanji. So incoming chief secretary anali ndi file pa ujeni pawo zodabwitsa ko basi kupeza kuti nkhani ya mafuta tikunenayo inu amene muli pa line tabwera nikaye amene muli pa maline amafuta tamveranizi. Nkhani ya mafuta ndiyo pangadala kuli anthu atatu amene akupanga zimenezi. Nzimayi uyu nzimayi mbaza kaya ndichani ovuta kuba kweni ndi zache pambe kuba afika pa chafoti kuba kwache ndikuchakona kuti highest bidder. Unfortunately ndikutsogoleri okuti ukangoti ine kati yanga bwana ndi zasokonekera. Nkhani ya G2G ikanathandiza choyambilira wako omani ujana anamiza ndipo anabwera ndi mafuta amene ankanena kuti ndi $100 per barrel. Mmene muja munali kati ya mabwana kuntunda kucha apanga zimene zija ndiye winanso wapita akukangana pawiri pa ukokozo ndi bwana amene wako omani yakunama ife tikupezera no 6 per liter zimene ndikunenazi akane. Ndipo so dzulo mmene incoming chief secretary amakambirana amakamba ndi incoming director general wa ku ACP okuti adzayambira uti kumanga ndipo anthu amene amangidwa corruption ilipo anthu akumangidwa kuyambira pa 17 pano chifukwa abera Malawi kwambiri amene wawa akutenga ndalama za mafuta zija
zopanga amalawi mungakhulupirire kuti $22 million yaperekedwa koma mafuta sanabwere. $22 million ngati akukana akane. Ndiye uyu wa Adax amene wakhala akumapereka mafuta naye wana kuti inetu mwakhala mukundinamiza nthawi yayitali. Ndiye ine mmandiuza kuti mudzindilipira leta sindingakupangeni. Panoto ali ku Mozambique kosakasaka kuti akasake mafuta ena. Amalawi kuba kokhakoka palaini mulipo zonama. Ndimalize pokuwuzani kuti mafailo ena amene ndawaona dzulolo ndi failo monga ya kugula fetereza kubuchala. Ilipo imene anthu amangidwa sikale. Kumeneko kuli failo ya East Bridge scandal. Anthu amangidwa. Kumeneko kuli nkhani ya Nsanje Malaka railway line. Kumeneko wa $48 million amene ankafuna upanga anachotsidwa nkuikidwa wina consultant mukumudziwa padakali pano mpaka inafika pa 120 billion. Njanjiyo sinaoneke kuti kodi kupita kuti. Ndiye kulitu kupanga launch maloni schemes ndi zina and nobody has questioned Amalawi sana kuyebe kuti 500 million ito kuchokera muntu mwa muntu. Misonkho analipira ingati. IMRA yangokhala ndikukhulupirira kuna kuti azifotokozera kuti kodi msonkho umene analipira pa ndalama ngati zimenezi ndi wambiri bwanji. Komanso to Amalawi ambiri ndikukhulupirira kuti makazi maina vicha akambapo professional women muza kuyaliti mzimayi wanu Martha Chizuma nzano a professional lady anamangidwa ndi kumangidwa komwe mukudikira kuti mumve kuti kodi nkhani imeneyi kuti bwanji kuchoka pa 18 zitero. Ndimafuna ndikutsimikizireni pano kunena kuti ngakhale nkhani yakugwa ndege kuchikangawa ichitika tu imeneyo tikamalowa apapa. So is this the government we can trust? The answer is no. Amalawi kulibe zokutati azikunamiza na awiri atatu kandidane azibusa kandidane amene adya kuti azibuza kuti ndi wakwatu mukuzunzika inuyo ndipo mavuto ndi ambiri. Fetereza uya kunenayo akhala 2 weeks yoka kungota 2 weeks izizi akubwerera pa mtengo wathu tisaname ndi mabodza. Zikomo kwambiri pana Namalomba apatse na zathu ena. Zikomo kwambiri bwana Dr. Ben Phiri chifukwa cha kusanthakula nkhani zimenezi kunama kwa boma limene lachakwerani. Ndi Amalawi ndi boma loti tilisankheso. Kodi Amalawi akufunsa atu Ben Phiri kodi simukufuna mudziwe chimene chinachitika kuchikangawa? Kodi Amalawi mene akunenera a Suleiman kodi mufuna mudzipitirirabe kudya nsima ya mapira? Kodi Amalawi mudzipitirirabe kuberedwa ndalama? Mwayi ulipo pa 16 September kusankha moyo kapena kusankha kupitirira ndi imfa imene nayo pano. Nditero kuti pano ndapatsire maina vicha kuti anenenso nawo aone alire kukulirani no Amalawi kuti pamene mukupanga chiganizo pa 16 September muyang'anire zinthu zingapo zimene muyenera kuyang'anira. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri maulemu aperekedwa kale makamakaso kwa enu publicity secretary athu omenso ndi presidential spokesperson Honorable Namalomba ndi anzanga nonse amene tili kutsogolo kuno nonse komanso director of political affairs nyumba yonse. Ine ndikuyamba lero ndikumwetulira nthawi zambiri anthu amandiona okwiya koma ndikuyamba ndikumwetulira kuseka kuwaseka anzathu amene akutuluka mboma pompano. Ndikuseka izi chifukwa chani? Anzathu awa afika powatengera Amalawi kundodo ngati maliro anjoka kutitola kutiona tulo kaya kutiona kutani kaya. Ndimafuna ndauza achakwera ndi gulu lawo nthawi yatha. Komanso ndikupangeni uwoni kunena kuti musathawe nziko muno muli ndi zambiri zoti muyankhe. Musathawe azathu amene muli m'maboda immigration. Musalole ma senior government officials ma directors kapena andale amene azunza Amalawi kuba ndalama za Amalawi kuyamba kutuluka lero kapena kutulusa katundu wawo kapena kuthawa ngakhale tsiku lovota kakhale after kuvota. Musalole maboda mukuti atuluke amene wawa. Tikufunani muli ndi zambiri zoti mwayankha Amalawi. Ndinene zingapo pano. Number 1 ziko muno muli njala yayikulu ndipo njala yafikapo chifukwa choti chimanga chakwera mtengo. Koma chimanga chimenechi chikuchoka kuti sichikuchoka ku Mozambique kapena ku Tanzania. Chimanga chimenechi chalimidwa ndi andale amene ali mu Tonse Alliance kapena ali Malawi Congress Party. Ndipo ine nkhani imene nayankhulako ku nyumba ya malamulo kunena kuti kodi ma mega farms amene mwagawa ndalama zimene zapita ku ma mega farms titulusireni list ya anthu amene mwawapatsa. Minister of Agriculture ni mboni analephera kuyankha.
nyumba yonse inachita phokoso kuchita defend boma, koma 99% ya mega farmers ndionena kuti ndi anthu amene ali Malawi Congress Party akulu nduna anthu alima ma 50 hectares ma 100 hectares ndalama za boma. Fetereza mampeza munthu asanalime, fetereza makafikira kunyumba, ndalama za boma, ndalama za nifi, anthu alima ndalama za boma sanapise nthumba. Chimanga chimenecho lero ife kwathu tugula 95,000 per bag. Chimanga chimenecho ndi cha mega farmers aja, mega farmers osati anthu akumudzi ayi, munthu wakumudzi waku Kasungu, munthu waku Nchisi, munthu waku Nchinji sanapeze mwayi wopeza not even a bag. Fetereza amene wapita kwa andale, ine kaya tsiku lina adalota jana adakankhira mu dzina langa ati kundichita register kuti ndikhale nawo mmodzi wochita benefit mu program. Nawo zana ine zoti mawanza yankha mafunso nkhani za chonchi ayi ndinakana ndi information ngati ndikunama anene ndadzikana. Fetereza kumakamusira munthu 1,500 bags pakomo kuti akalimire minda mega farms amene anapeza. Kumachita kubalalika kana boyankhula nkufika kumati mega farmers kukubalalika zitachuluka konda ndamuka ngukhuthulako lero mwalima banje osachitira chisoni amayi ndi ana amene akuvutika pakomo panga lero mama wawo ndinali ndi ana amene abwera ndi machembere, ana amene ayamba kutupikana kuchipatala, kulibe phala la soya, kulibe multivitamin, kulibe ma food supplements, kulibe ana akutupikana. Ndikunena pano akulu akutupikana. Madzulo nali ku Malamulo hospital kunabwera kesi yonena kuti zimayi akufufuma mimba. Ndafusa doctor chifukwa chani zimayi akufufuma mimba, kuti anabwera last week tinapeza kuti nthupi atha zakudya ndeti nauza kuti akambe kudya za magulu, koma munthu alibe chokadya. Lero mimba yamba kufufuma. Ndaona ni maso anga awadzulo ku Malamulo hospital pa emergency kesi imeneyo inabwera. Amayi ndi ana akuvutika, anthu okalamba akuvutika, anthu antenda za gona akuvutika amene amayenera kudya chakudya cha magulu. Lero mwalima chimanga ndama za boma mwazipakulira nokha, chimangacho mukukachikwezaso mtengo. Lero mukubwera ndi boza loti mufuna kutsitsa fetereza kuti asala 5 days lero mutsitse fetereza apeze anthu mmamidzi ayambe kugula alesa akwanire ndilitiro. Boza lake la mtundu wanje ineyo ndikusekani ino amene mutuluka mboma pompano, mutuluka ndi chitonzo, mukutuluka ndi chipongwe, mukutuluka ndi manyazi agwire nkhope zanu. Ndino anthu omvetsa chisoni kuopa Mulungu mkati mwanu mulibe. Ndino anthu omvetsa chisoni kwambiri, koma chilango chili pasi pompano. Kunali anzanu amene anazunza anthu osalako, chilango chimakhala pasi pompano. Kumwamba ukakhala moto wachiwiri, koma moto oyamba uli pasi pompano. Nde ife tikupemphani kuti musathawe, tikukufunani musathawe pasapezeka otuluka munomu, tikukufunani one by one muyankha ndalama zonse zimene mwabera Malawi. Lero anthu akuvutika kusowa mankhwala kuchipatala. Mzimayi kubwera ndi kabukhu kake kakuchipatala kuti amayi nali kuchipatala anding'amba andipanga operation koma ndifunika mankhwala kuti nzibayidwa, mankhwala kulibe. Ndiye kuti wagwirira pa mimba apabala akuti mankhwala kulibe, akafika kukhomo kwa mtsogoleri kuti mwina apatsidwe mankhwala akagulidwe mankhwala ku pharmacy. Komanso ku pharmacy mankhwala wamayenera asamalidwe ayende mwina mu cooler box. Ife situkudziwa kuti mankhwala angatetezedwe bwanji, tikamugulire mankhwala ku pharmacy tikasiye kuchipatala kuti munthu akabayidwe. Koma ndalama zikugawidwa kumene kuku ku Malawi Congress Party, kugawa ndalama ngati mchenga, kugawa ndalama ngati maswiti, misonkhano, anthu makanyamula ku Mangochi kubwera nawo kunjamba, anthu makanyamula kudowa kubwera nawo kunjamba, ma transport kututa ndalama zingati zimenezo. Amalolero akungoti tatola chikwama ngakhala avutikira mafuta, koma ndalama munthu kamunyamula munthu okasapota chipani kuchoka kudowa kuchoka kudedza kubwera kusonkhano wa kunjamba. Muganiza bwa ndalama zonse mukutaya munthu kuti mupeze munthu pa sonkhano mupeka ma 5,000 mupeka ma 50,000 mafumu kwesa kwagula, mukukakamira zinthu zoti siziteka. Olobodza muli name bwanji lero ololero mutuze kuti fetereza yangu khala waulere ziko munthu palibe atakuvotereni. Amalawi ali ndi ululu, ali ndi mabala mitima mwawo, makamaka ife amayi ife ndeta vulala kwambiri. Ana ativuta kulera, azimuna ativuta usamala, anthu okalamba amene timawayang'anira ifeyo ativuta. Tikapita kuchipatala ngati guardian kuti timusamalire patient zovuta kuona ma beddings anatha kalekale, mattress anatha kukuona pamene pakugona patient. Anthu kumakatenga mphasa kunyumba, mphasa lidale mphasa kukayala pa bedi la kuchipatala kuti padzigona odwala. Ino akongeresi inu munabadwa bwanji inuyo mitima yanu? Muganiza kuti basi mungamangopitirira kumalamula dziko. Ine mayembekeza kuti ajakwera lero lomwena afuna alengeze kuti basi babalo dzina lawo lichokepo.
kuti zavuta zafika pa mwana wakanaphala amalawi ndakanika ndinayisetsa ndimaona ngati achakwera kanakula chocho koma lero muzibwera ndi maboza mkali ngati anthu osamala anthu mwatilephera mwatikanika zakukanikani pasana anzanu anthu abwerere kutsogoleri wina aliyense akumva kupweteka kuyambira wamwamba mpaka wapansi anena Dr. Ben P kuna kuti anzathu amene ali maofesi azimayi amene ali ntchito zapamwamba akukumananso ndi zovuta zambiri azimayi amene ali mabizinesi mavenda mabizinesi awo anaduka kalekale azimayi amene ali kumudzi ngati ine zimayi wakumudzi wakwetemule tikukumana ndi mavuto chaka chinocho mzimayi akugonera kondole ana akungosanza naye kutsegula mimba zinthu zoti sanajepo chitedze chija ndeti umphwanya deire tu yabwidwa kuti kudya nangati panga bwaji tikapita kwa azimayi anzathu akunsanja miyendo yaduka mikono yaduka m'madzi muchire kusaka nyika tikapita kwa azimayi kuphalombe kumapanga udzu nkumapera kumasinja nkumapera kupanga nsima zinthu zoti sanajepo nkale lomwe kodi mukudzala matenda anji mthupi mwathu inuyo matenda anji amene mudzala mthupi mwathu pamawa kodi mavuto amene wawa tidzathana nawo bwanji ngati dziko ana athu tsogolo ndilotani nzeru zawo zikhala bwanji fuati makhupira nzeru za mwana zimabweranso ndi diet yabwino ngati mwana sakudya bwino muzaka zimene growth ikuchitika mwa mwana pamene akupita kutsogolana amene adzakhala opanda nzeru adzakhala ndi nthenda zosadziwika zonsezo mukutiononga ndinu achakwera mukutiononga dziko mukutionongera ana mukutionongera mtundu lapani mulape mukamachoka pa 16 mulape otherwise mulungu akukanthanisa kubisireni takwiya nanu kwambiri amalawi mukwiye kuli inuko kulikonse kumene muliko kukwiya asatumana koma ine ndikupemphani mukwiye aliyense amene wamvera ululu akwiye izi zikuchitika zisizoona chipisani fetezayo tigula koma sakuvoterani anthu ndiponso akachipisa tithapange tikaguliretu tigule achita ufuna kuti tigule koma sakuvoterani olo lero mutapereka nyumba iliyonse 1 million sizinunka kanthu 5 days yatsalayi olo chili chibwenza kulo ungodziwiratu kuti iyi akanika olo chili chibwenza ayi pepani amalawi kumene ndikulira kulira kumene maina vicha achitapa akulirira nino amalawi akulirira nino amalawi tili ndi pa 16 masiku ochepa 16 September wiki amawa akuti ndabusa kuma mbusa amene amaitanira dzina la mulungu dzina la Ambuye Yesu nzochititsa manyazi mapanga chonchi penaso kumanena kuti ife dziko lathu lino timapemphera mulungu tumachita dabwa kuti mulungu wake ndiye kuti anthu amene tikupempherayo zomvetsa chisoni kwambiri koma tili ndi mwayi kuti ino mwayi wapatsidwa kwa ife sudawawa kwapatsanso mpata kuti akhaleponso angadzapanga design ngamyanka nenera mucha kuti 2 years ndikapanda kukonza zinthu ndidzapanga design apo mpaka ndatikhala nawo mpana 5 years ngati panopa tikunena kuti soya pieces ufika 1000 kuchokera pa 70 kwacha mu 2020 afika 10000 ngati kuti bagi la chimanga likufika 95000 kuchokera pa 7500 in 2020 ulendo uno bagi la chimanga lijalo kumatha 5 years tigula 1 million kwacha ngati fertilizer amene iyo tunena kuti 180000 lokata chipitsa apapa kwa masiku amene atsalawo fertilizer amene iyo tidzagula 5 million thumba limodzi tikwanitsa amayi pa nyumbapo mukwanitsa abambo mukwanitsa pa nyumbapo lokata bweretsa 5000 lokata tipatsa 10000 lokata tipatsa 20000 o 50000 kulandira amene akulandira mafumu kodi 50000 ingakagule thumba la chimanga kodi mavuto amene wawo tikwanitsa kuthana nawo chifukwa cha ndalama imene atipatsa chakwera awa ndaneneri wonyenga amabwera ndi pakamwa pakuthwa itsanana pakamwa pakuthwa kumayankhula chizungu chakuti mwinaso ifeso samachimvetsa bwinobwino kuli kuti namizira kutifuna kutibera ndiye mwina mwake ndisankhule kwambiri ndapatsenso Honorable Samia Suleiman chifukwa chimene chuchitika mboma mu ndi chibwana kwambiri chuchitika mboma mu ndi chibwana komanso anthu adziwe kuti ku polisi kuti boma likupita mudzafotokozera bwana Benipili mwafotokozere ku polisi zonse zasokonekera boma lapita ku ame zonse zasokonekera boma lapita kuli konseko anthu panopa sakuafunanso achakwera mwafotokozere zimenezi chifukwa anthu azidziwa kunjako lokatapereka ndalama za mtundu wanji boma ili lapita anthu sakulifuna yani ndiponso sangabere mwafotokozere zimenezo anthu zikomo kwambiri
kungonjezerapo kuti milandu anena onabo Ben Phirija ilipo yambiri. Pali milandu ya straightforward yokuti anavomera kale, mukumbukira enano nthawi imeneyo achakwera amatenga boma ku Adimaki, tinali ndi chimanga chambiri. Ku NFRA tinali ndi over 60,000 metric tons munkhokwe. Ku Adimaki tinali ndi mpunga wankhani-nkhani, tinali ndi cotton lint, tinali ndi ntedza, tinali ndi nyemba. Tukumbukira wina wake wamkulu wa NGC ya Malawi Congress akunena kuti ine ndaba chimanga koma there are big fish. Mukumbukira niwe maripota. Ndi milandu yokuti ilipo kale, ku polisi inapangidwa kale, koma chifukwa chokuti munthu uja akuvala cha Congress nkuima pafupi ndi president palibe akumufunsa akumugwira, koma milandu yo ilipo kale. Nkhani ya kubuchale tinanamizidwa pano kuti ndalama yakatengedwa zonama mpaka lero kufuna kuti pusisa. Tukuziwa kuti ndi mwana wa munthu wamkulu kwambiri amene anakasha ndalama manager ku Washington. Umboni ulipo. Milandu imene ndiyo kuti ilipo ndi kale. Ife chimene tikufuna ndichonena kuti ngati boma limene likuyamba pa 17 tithane ndi njala, tikhale ndi program imene itapindule Malawi wina aliyense. Takhala tikuwauza boma kuti program yanu ya AIP ndiyongoberapo ndalama. Chiyambireni nawo 5 years sinatipindulire, yeti chaka china chilichonse tukikamu mabiliyoni ambirimbiri, koma ndalama ija akungoiba. Kokagula fertilizer abe, kobweresa fertilizer abe, kogawa fertilizer abe. Sizikuyenda. Tufuna programu iphikidwe bwino. Ngati mukulima nandolo tikuthandizeni pa ulimi wanu wa nandolo. Ngati mukulima mpunga tikuthandizeni pa ulimi wanu wa mpunga. Ndi zimene mukufuna kuti ulimi wanu wa mpunga upite patsogolo. Sitingampase munthu amene walima nthochi wakumolere fertilizer wachimanga apangana chani. Ndi izizi akumangogulitsa kwa mavenda kupeza kuti mpaka na fertilizer akungopanga recycle Malawi momuno mpaka fertilizer kuonongeka kupanga expire. So konzekerana Malawi. Njala ilipoyi achakwera ndi timu yawo anachita kuiphika kuti tisanduke anthu osauka, tisanduke anthu anjala, tizika imapanzere nkumagwadira akati pasa 5,000 amalawi tikhale akapolo a Congress. Koma tikuthana nazo. Tinkanena ife chimanga tsekani maboda chisatuluke kunja. Mukumbukira kupezeka kuti nduna zimene zimatulusa chimanga kunja. Umboni tinawo. Takhala tikupereka ma advice ambirimbiri koma kuona kuti sakutimvera. Kodi boma lisintha bwanji? Chuma cha boma chisintha bwanji? Tapitani ku Eskom mukaone. Eskom anatinamiza Achakwera kuti ma blackout athana nawo. Atha ma blackout. Pitani ku Eskom angotenga azibale awo ndi mbumba yawo. Sizinachitikepo over 60 directors. Tapitani no reporters ku Eskom. Tinayo list you. Now every director needs a brand new car. Ndio kumachita kusankha zima Prado zopuma. Mukaone package yawo. Kuti ziko limene lilimu, can we afford for an institution like Eskom which is not even performing half? Ndikumaka ikako ma directors over 60 chakuti. Mutumu zikuyenda ma president. Sizikuyenda. We need serious cost saving measures. Kuyambira pa 16 mmene amanenera professor akonzakale committee imene kuyang'ana kuti kodi tingapange save part ndalama itigwirise bwino ntchito. Mwamva professor akunena kuti he has already sourced almost $2 billion to be injected into our economy kuti tizithano kugwiritsa rate ya ku banki ija ndikayipeza dollar ku banki. Because that's what we need. Dollar kungopezeka ku banki. Immediately zinthu by half zikusika. Because ku banki ndi 1,700. Mukapita ku black market pano ndi 5,000.
So birede ya Malawi tikubwera anatinamiza amumba. Ndalankhula ndi ma factory ya sugar. Sugar basa ife tinauza ku parliament. Sugar inu nduna yanu imozi kutulusa sugar kupita ku Zimbabwe. Tinapereka umboni even ma truck numbers. Name of transporter. Anatuta sugar yense wakunu kwagulisa ku Zimbabwe. Ndunatu umboni tinao. Lero amumba wakabwera yai talankhula ndi makampani ya sugar asisa wasika. Tizingonamizidwa daily. Tikuziwa pali nkhani za sata. Nduna ina inakana kumangidwa patatuluka warrant of arrest. Ndukambisa kunyumba kwa nduna ina kuti asamangidwe. Tikuziziwa zilipo. Mawarrant amene aja agwira ntchito Amalawi azichoona chenicheni sikalekale. Tinanena ifeyo kuti izi akunena za G2G zonama. Inu maripota azisopena kumabakira zimene zija G2G. Ife timango yang'ana kuti lero ili kuti G2G. Tinaona amumba Aniki Chakwera abwana akujambulisa ndi anthu atavala mikanjo kuti namiza kuti ndeni aka migodi ya mafuta. Zili kuti Aniki munapita atukunjako ndi amumba kwagula mafuta. Zili kuti komanso mati ngambwi mafuta ali kuti zulo ndaenda chokera ku Mangochi nsewu abambo anthu agona ma filling station azimuna anthu agona ma filling station mukuti zunza to ino Achakwera nkumafunanso 5 years ina kuti mutitani. Komanso ipomaliza nene ichi pali malamulo ena tinapanga mokakamizidwa chifukwa chokuti anali ndi manambazi malamulo ophwanyaso malamulo. Ifeyo a DPP tikunena kuti malamulo amene aja tikangolowa pa 17 tikuchotsa. Lamulo limodzi limene limatipweteka ndikuchotsa mphamvu zogulira mafuta ku PPDA ku SCB. Osafunika so due diligence akuti munthu mmodzi basi ankhoza kungozuka lero kukupita kagula mafuta aziko. Ndi izi lero tikuona chief of staff ngukhala munthu wamagula mafuta aziko zikuyenda. Pali malamulo ena okuti tikuyena tikakonze tipanga ndithu Amalawi konzekani kuli zambiri zimene tikuchita kusogoloko kuti zinthu zibwerere mu chimake. Zomwe kwambiri Honorable Sameh Suleiman, Honorable Ben, ndaona kuti mufuna so mtima wanu uthamanga kwambiri. Ndithu. Ineyo ndilankhule kumaliza koma ndifuna ndiyankhule ndi Amalawi. Sitimayesera voti chifukwa imakhala zaka 5. Zaka 5 mwana amabadwa mpaka na kuyamba standard 1. Ndeni mafuna ndikupempheni Amalawi konse kumene muli. Ino amene muli panzere wa mafuta taziyang'aneni zaka 5 mukupangabe zimene mukupangazo. Akukuwuzani kuti boma ndilo mweli. Ino amene ndinu ma civil servants anzanga ntolankhani and wina aliyense kunja kumene muliko mafuta amene mukukhala nawo zaka zina 5 kuchokera pano kupita chitsogolo. Are you sure? For a minute. Aliyense angoganiza mmene wagulira dzulo chakudya chakunyumba kwake. Are you sure boma ndilo mweli? Ndiye ndimalize pokuwuzani izi. Number 1, voti ina iliyonse imene si kupita kwa adadi ndiye kuti voti yo ikupita ku Malawi Congress Party. Chifukwa kulibeko chipani china malingana ndi evidence imene ili pa ground imene ingathe kuchotsa MCP. Ndiye kuti tikuthandizira tikakavotera chipani china chilichonse tikuthandizira kunena kuti Malawi Congress Party ipitilirebe kukhala mboma. Ndikupempheni voti ina iliyonse tikayipereka kwa adadi. Number 2, nimafuna ndikutsimikizireni kunena kuti si try and error imene tiipange. Tinakhalako mbomamu, we have done it before. Taphunzira zimene tinkalakwitsa zimene timakonza ndipo takonza. Mene ndikunenera dzulo mene ndimakumana ndi incoming chief secretary, the incoming director general of ACB, they were so ready. What are we going to do? Probably other than being bubbly. Number 1, physical discipline. Very important. APM ineni manena nthawi zonse kuti ndinakhala mu cabinet
koma ifeyo ngati kuli master odziwa kuchepetsa maonongedwe a makobidi aboma ndiye kulibenso kuposa Professor Arthur Peter Mutharika. To prove that, we had a 20-member cabinet, and the 20-member cabinet imeneyo was inclusive of president and vice president. Muwerenge matripi amene anaenda Professor Arthur Peter Mutharika, both local and international. Salary yatu inali hafu. So ndakamba kale zitatu. 1, lean cabinet 20. Number 2, travel zochepa. Number 3, masalary yatu tinkalandira hafu. Ineyo tinkatu kumana ndima MP azanga ku parliament kwafusa ndrama zimene akulandira. There was a time ninkalandira mwina 120,000 kwacha. It calls for a mature leader to do all that, and that's what we'll do. Number 2, a professor mene anena kuti he is going to devolve resources from Capitol Hill to councils kumene kundikuika ndalama mu economy so that economy yathu idzienda, buying power ikaleko. Ino atolankhani mudzita kupita kuma councils kukaona kuti kodi ntchito ikuenda bwanji nkutenga kwa allowance osati yakuba koma enieni. Anthu mmidzi zikatha kututa mchenga nkumakaperekera, anthu mabiru dala azipeza ntchito, ama artisans ama technical college ajaumba zinthu adzita kupeza ndalama, buying power ilipo, msonkho tidzitolera bwino. Dziko lililonse limene economy yake ikuoneka kuti ikuchita bwino mmaonera chani? Construction industry. Cement akunenedwa idzidzakhala kuti zimene zizi zakonzedwa boma lake ndilino, ndipo every system is in place. Mainu amene mwana wanu osankhidwa kupita ku secondary school mwayamba kuimbira kale mashado ndi ma MP kudandaula kuti kodi school fees ziyenda bwanji anaka makatsegulira pa 22, mavuto anu musadandaulenso. Chifukwa kuyambira pa 17 tikamapita kutsogolo kulibenso school fees kubo school ya boma, primary, secondary, komanso examination fee kulibe. So budget imeneyo iwalani. Inu chimene mukungoyena kuchita mupite mukavote. Inu amene muli pa line ya mafuta inuyo ziyenda chifukwa G2G kaya ndi kumagulidwa ya mafuta DPP madziwa bwino tidzachitanso kuti tikonze system yogulira mafuta ndipo mafuta amene wawo akucheperani. Amalawi amene simunapange decision amati inu undecided voters ndithana ndi malizire ndi inuyo ndikupempheni mwansoni za Ambuye. Kusapanga chisankho choti nkavotera ndani nkuganizaso kuti nsakavote nkuvota kumene koma nkuvotera MCP. Chifukwa voti yanuyo ikuchita county. Mwanjira ina pamene simukupanga chisankho inu amene simunapanga chisankho mukupanga kale chisankho chokuti MCP ipitirire. Mufuna ipitirire ni mmene zinthu zililimu. Pangani chisankho. Mwina inu zanu zikuyenda koma kuli amene akulephera kupita kuchipatala. Kumene muliko pamene simunapanga decision kumbukirani tili ni Malawi mmodzi yekha, ndipo Malawi amene ndi Malawi amene tikuyenda kumchita redeem under any circumstance. Zobera musadandaule APM ndi anyamatake akuyesesa anzathu akwame anzathu a polisi akuona nawo mavuto ndipo akonzekera to defend this particular vote. Chimene inu mukungoyena kupita ndikupita ko vota. Komanso mukakachoka ko vota ko aliyense mene tinachitira nthawi yoyamba ija tikateteze voti yathu. Udindo oteteza voti tisaisira achipani wonka ndi tonse amene tikuvutika. Komanso immigration ndena amene muli maboda amene anenera maina vicha pasapezeke otuluka Ambuye akudalitseni amenewa amangidwe. Ndipo boma lathu ndikutsimikizire na Malawi ngati dzulo mumanena kuti iyayi anthu aja anali corrupt, iyayi nepotism, president ananena kuti saachita tola letu wina aliyese amene apangeza kuba. Komanso anzathu akumpoto kota system awasazana mizire awa kuti akuti kota system anatetsa ndiyo tinatetsa ifeyo 2020 pa 27 February. Mukumbuke inu kuti ndi Malawi Congress Party inatsamusa maphunzitsi kuti azipita aliyese mu region mwakwawo. Asamatenge credit awawa iyaye munazunzika kopya ni Malawi Congress Party inuyo. Asabwererero nkukhala ngati ndi angelo amene wawa ananu analephera zambiri chifukwa cha Malawi Congress Party. A president anatetsa zimene zozo. Inu mukudziwa mmene anthu akumpoto kumene koko munavutikira. Komanso tipite ko vota nthawi yoyenerera. Kalelija tinkatseka polling station 6 o'clock pada kalipano ikutsekedwa 4 o'clock. Ndiye tidzapite mwachangu tionetsetse tikavote mwachangu. Komanso ndikamati pali chimanga sitikunena chimanga chiwiri, sitikunena chimanga chitatu, tikunena chimanga chinayi. Ndikafika pamene pa Malawi anzanga afuna kwa bwino ndinene kuti
boma la Profesa Arthur Peter Mutharika limene likubwerali lakonzekera ndipo laphunzira kuma mistakes anali nawo, laphunzira kuma mistakes amene apangawa, lakonzekera kugwiranso ntchito yokomera inu Amalawi. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Dr. Ben Phiri. Pano tikupita kumapeto ndipo tikufuna tikwangule, ndipo tikati kukwangula ndiye kuti tiyamba ndikuwapempha amene Honorable Same Suleiman Gamundi mawu maliza komanso kenaka ndizabwera kwa mayi ndizabwera ndi ayamba ndi mayi Navicha, kenaka kumapeto ndizakupemphani inu bambo Suleiman kuti mumalizitse kuti Amalawi kunjaku ngati ena alipo kayika meeting ino kapena press briefing ino asinthe, tiye ndikapulumutseni Malawi pa 16 September. Kwa inu mayi Navicha. Zikomo kwambiri. Uthenga wanga omaliza upite kwa anthu awa anzathu ona zachitetezo mdziko amene uniform ku polisi ku army, abale anu kumuzi kundi amene tikuvutika nawo limodzi, tugona ndi njala kuchipatala kuja kulibe mankhwala. Tikudziwa ndinu anthu amene mmakonda dziko, mmalolera kulifera dziko. Nthawi imene ndi nthawi yoti mukumbukire mayitanidwe anu mosayang'anira kuopsezedwa kapena lamulo lina lake lopsinja anthu, koma mukumbukire mayitanidwe anu amene Mulungu anakuyitanani kuti inuyo mukhale asilikali a dziko, kuti muzateteza dziko, muzateteza anthu. Titetezeni nthawi ya chisankho, tetezani voti ya Malawi. Uthenga wanga kwa inu amene muli maofesi, musachite mantha kuti mwina DPP ikalowa ikhala kuti chotsa ntchito. Munamva kale kuti adadali ndi ana 4 muzigawo zonse, Northern, Southern, Central and Eastern region. Adada makonda aliyense makonda dziko lonse. Ife amene tithane nawo ni mbavazi basi, koma inu ana athu amene muli muzintchito choka muzigawo zonse mukhala ndithu mu ntchito zanu, musaope. Inu amene mukagwira ntchito kuzachisankho, uthenga wanu ndoti Mulungu akuyikani umeko ndi cholinga. Mukakapanga mesa apo kusokoneza chisankho cha Malawi, chilango chili pansi pompano. Mulungu akuonani, koma ndikukhulupirira mwamva kupweteka nanu. Kaya kupasani 3 miliyoni yopathumba landirani, kagwirireni Amalawi ntchito yabwino. Azimayi anzanga amene tikusowa chakudya ndi ana pa khomo, nthawi yakwana tikalawire kunja ukati chere kumasenta tikavote. Kaya umapita kuchipatala ukapita utavota, kaya umapita ku business ukapita utavota, kaya mwana ali kuthezo ukapita kuthezo kosiya chakudya utavota kale. Usapezeke kuti ndikupita kaye uko usanavote azatseka 4 o'clock mudzacheredwa. Kalawireni kavoteni, masenta ali pafupi, kukanakhala kutali tikanati nyamukani mukagonere chapafupi. Azimayi anzanga mugona ndi ana galimoto ma filling station udikira fuel, nthawi yakwana yoti tikadziphule tokha pa moto ndi voti yathu. Kwa inu nonse amene mwadusa mu nkhanza zosiyana-siyana, nthawi yakwana. Komanso ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti chisankho ichi Mulungu ali patsogolo. Ngati ena akuzinamiza kuti abera kapena asokoneza sizithekatu, anthu ali m'mapiri. Uthenga wanga omaliza pitiza nopemphera Malawi. Mipingo yonse imene mupemphera tengani mbali. Satana ndolephera kwake kupha kuba ndi kuononga, ndipo zimene zitizimanga sizithekayi. Pa 17 mama wanga tuno tizakhala malo ngati ano kuchita celebrate, kwachita congratulate adadi Professor Arthur Peter Mutharika ndi running mate wawo Dr. Jeniasa. DPP ikuwina, ndibwerezeso DPP ikuwina. Mavuto amene tikwaonawa tili nayo solution. Maimva manifesto yathu, ndipo adadi chimene akufuna ndi zinthu ziwiri: kuaphula Malawi pa moto, komanso kukonza dziko la Malawi kuti likhale dziko lokoma kukhalako. Ndithokoze nonse amene mukutionera ndi kumvera. Musamvere bodza lililonse la Kongresi, musamvere bodza lililonse la Chakwera. Nthawi yathera tiaperekeza akapume
zikomo. Zikomo kwambiri mai Honorable Same Suleiman kumapeto. Zikomo kwambiri. Kumaliza kwanga ndimalize motere. Tiapempha ameki kuti Amalawi maso ali pa inu, tikufuna mugwire ntchito yabwino, tikufuna musiye legacy yabwino, tikufuna kuti musayambise zisokonezo mdziko lathu labwinoli, koma pakutha pa zonse Amalawi tizakuyamikireni kuti mwagwira ntchito yabwino. Anzanu mbuyo mwagwirapo ntchito ngati imeneyi, pano akuyamikiridwa ndipo azayamikiridwa mpaka kalekale. Ndikunena izi chifukwa chokuti anzathu a Malawi Congress Party akuyesayesa njira zofuna kubera chisankho. Malo awiri atatu tagwira, pano zafika pokuti mpaka kuziko kwathu kuno kwabwera alendo, tikuziwa kumene kukhala anthu angati, kodi ma gadget ena amene afuna kuyuzawo alipo angati, tikuwaziwa, akufuna ayuzire pati nyumbayo tikuiziwa, anthu ake ndi angati tikuwaziwa. Amaso anthu inuyo tikuuzeni mulipo chepa, tikuziwani. Musapange zibwana zozunzisa Malawi 21 million just because inuyo mulipo kandi 9 kandi 10 kandi 11 kandi 12, tukuziwani itu bwinobwino, tukuzisatira. So ameki mukhale serious. Akufuna achite intercept system yanu, aziwonjezeramo ka percentage mumavoti awo, koma sisteka. Amalawi tikupange na shuwa, sitikugona, zonse tizibweresa poyera, tizigwira ngati kuli kuti tipiteko kumeneko tipitako, kaya kuli kufa tikafera kuti, koma tufuna chilungamo chichitike. Amalawi, will ya Malawi, let the will of the people decide this election. Kukwangula musamvere boza la abusa lero, tukupangani wonde 92,000 nkanthu sigwira achakwera, mene isanagwirire ya 4,000 nkanthu, mene isanagwirire ele Christmas ya bridging, iziso sizigwira. Mukati na mizerero 92,500 siti kufuna, tikufuna watu wa AIP wa 15,000. Mutuze kuti muti pasaliti wa AIP. Ngati simukufuna kupanga program imeneyo, tuuzeni, isiyeni. Ife kuyambira pa 17 tikuanza program yenyuwani. Koma musatinamize 92,000 nkanthu lero, ingokhala ni peya chakwera, nthawi yatha, game over. Game over indeed. This is the end of our press briefing. Amalawi tafika kumapeto. Kuyankhula kwa Suleiman akuti achakwera kwanu kwathadi, ndipo Amalawi dziwanichi pamene tukavota pa 16 September osakalakwitsa, osachita masewera, mphechepeche mwanjovu silipitamo kawiri, osabwerezanso izi za kuongeresa, osabwerezanso za chakwera asayi. Tiyeni tione mavuto athu, kuthana nawo mavuto athu ndikavotera Professor Arthur Mutharika. Tikuthokozeni nonse Amalawi. I should sincerely thank each and everyone, everywhere where they have joined to watch this press briefing. I know I was watching even on the Times TV. We have a lot of Malawians that have joined us. Tufuna tikuthokozeni, ena mwapita pa radio ukamvera, ena ma platform osiyana-siyana. Tufuna tikakuthokozeni chifukwa chakuti no munapeza mpata ngati umenewo kuti mumve uthenga ochokera ku chipani chanu cha Democratic Progressive Party, ndi mmene chakonzera boma kuyambira pa 16 September. Komanso ino atulankhani, Mulungu akudalitseni, tikuthokozeni chifukwa chakubwera kwanu. Ulendo uwo watsalawo tiyendeni limodzi, nanunso mufuna kupulumuka. Apapa ena kupa kuti mukalembeza bwinobwino kopyezedwa apapa, kumaopyezedwa. Tikufuna zimenezo zikhale zoti mbiri yakale. Pa 16 September tiye tikapulumutse dziko lino. Muliso ndi responsibility yokuti tikapulumutse dziko lino. Anthu kumudziko akuvutika, anthu kumudziko akukhala ngati kunoko siku Malawi yani. Ndeti ndi ntchito yoti tigwire.
ndimo amenewo ndikuthokozeni nonse tafika kumapeto makamaka inu abeni phiri tikuthokozeni bambo Sulemani tikuthokozeni maina vicha tikuthokozeni komanso tikathokoze Professor Arthur Peter Mutharika potilola kuti no ndikutituma kuti tikamangise press conference imeneyi. Mulungu akudalitseni nonse zomwe kwambiri. This is the end of If you have any questions, surely you have. This is we will see how, but this is the latitude that we are giving you to engage the party on the issues that we have raised. Specifically the issues that we have raised, we should not depart from the main issue, the issues that we have raised here. Do you have any questions? Thank you very much. You come forward there and you first of all introduce your name and ask your question. Thank you. Do you have a separate, the same one? Okay. Okay, dzina langa ndi Innocent Mphongo akuchokera ku Times. Poyambirira mangofuna kukhala clear kuti nkhani ya zomwe afuna apanga nawo sa president kuti are you against the price ya 98,000 kapena mtengo autsitsa pang'ono kapena pamene pomwe na tikhale clear kuti cheni chomwe chikukambidwa ndi chani. Chachiwiri mutakhala kuti mwasankhidwa pachisankho chomwe chitike next week, mwina ngati DPP mukuona kuti mtengo wabwino wa fetereza umene amalawi akhoza kuzamba kugula next week ndi kuti chifukwa kuti mvula yatsala kale pang'ono kuyamba komanso zitachitika kuti akusankhani next week yomweyi nkhani yokhudza AIP position ya DPP ndi yotani, mupitiriza AIP kapena itetsedwa pa khala ndondomeko zotani. Ndikufunsa izi kuti mwina 4 or 5 weeks from now anthu ayamba kulandira mvula ziko. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Kasimu Aubi kuchoka ku Zodiac. Taupitiriza ufunsa chabwino mati dzina langa ndine Kasimu Aubi kuchoka ku Zodiac. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilokhudza issue ya kagulidwe ka katundu kumbali ya boma kudzera ku government to government arrangement. Ndikufuna ndimve kuchokera kwa inu mutakhala clear kuti position ya chipani chanu kumbali ya kagulidwe kudzera mu ndondomeko imeneyi, position ya chipani chanu ndiyotani nanga atati amalawi akuvoterani wiki yamawa kapena masiku amene uchepa akubwerawa, your immediate solutions to mavuto ngati amafuta akhale otani ma solutions yake, the how part yakachitidwe ka zinthu zanu mwina amalawi mutawadziwitsa. Lomaliza ndimafuna nditamva kuchokera kwa inu ngati chipani pachisankho pamakhala zinthu ziwiri makamaka zitatu zimene zimachitika. It's either mutha kupanga voti ndikufana na mphamvu olo mutha kupanga voti ndikuwina amene ali ngati opponent wanu kapena kuwina inu amene panokha mukuzikonzekeretsa motani komanso anthu anu mukuakonzekeretsa motani kumbali ya acceptance ya zotsatira za chisankho zomwe zingabwere. Gift Kaimira PLFM. Funso langa ndingofuna ndingonjeza lomwe afunsa Kasimu Aubi kuti ndinamva kuti mwakuma ndi amene atabwere ngati mkulu wa ICB komanso ngati mlembi wamkulu wa boma mwasankhiratu maudindo kuti mulishuwa kuti pa 16 pano mukuloweratu mboma ngati munafotokozera Kasimu kuti pachisankho machite zambiri kugonja ndi zina zotero, simuona kuti mwina mwapasa overconfidence amalawi. Zina langa ndine hivi Tabitha Masirengo joga CFC radio. Mwina funso langa lipite kwa Ben Phiri mwaninapo mwasindikona kuti ngati akuchipani mwaphunzirapo ziwiri zitatu zimene mmakwitsa mbuyomo. Makamaka ndi zinthu ziti zimene mungati unikira komanso mwina kwaziwitsa amalawi amene akutimvera nthawi monse kutionera kuti pa mistake yake ndi atiwo makamaka.
allow us to respond to these 4, if not 5 questions. We'll start with the first question. Can you take it? Sure. All right. Innocent, we are not against any price decrease on any commodity that will assist to alleviate hunger. One, what you should know, Joguti, fertilizer is not a controlled commodity in Malawi. Prices of fertilizer are determined globally. That's why kunokuti kafuna kusisa mtengo wa fertilizer. Timakhala ndi program ngati AIP kapena ma subsidy program. Kuma sungangozuka lero munthu ndifake kuti ndiza fake. Angozipanga mwina for 1 week using fertilizer amene ali intended for a program. Kumenenso kuliphwanya lamulo. Chimene tikunena ife ndicho kuti munthu sungangozuka nkunena kuti kuyambira lero mafuta diesel muzigula pa mtengo uwu. Chifukwa chokuti mafuta aja they are controlled globally. So ngati mukufuna kusintha mtengo mupange program ngati mene ilili yathu ya subsidy program panopa imene amayitchula kuti AIP. Through that program government imalowesamo subsidy social responsibility yake yothandizirana a Malawi kuti akhale ndi chakudya. Njalatu ili ku Malawi kuno ikhoza kutha 1 year kukhala ndi successful program ya subsidy 1 year kuthetsa njala. Zinachitikapo mbuyomo ndipo zichitikapo so lendo ono. AIP, what next? AIP jatukithetsa tizayifufuza pano ndikunena pano tili ndi mamodo amene taphunzira. Naphunzira ena ku Kenya, tinaphunzira ena ku Tanzania, pompa pa Zambia apa. Kachitidwe kawo si mmene tikupangira kuno. Tikanena ya ku Kenya ikupindula kwambiri. Tikufuna tibwerese system ya nyuwani imene ite pindulire mulimi weni not vendor. Target 1 year tithane ndi njala ndipo zichitika. Komanso sitikuchita target njala yokha because tikuziwa so kuti ma program our subsidy program can also assist to generate the much needed forex. Titakhala kuti tikuyuza so ma program for cash crops imene imatibweresera forex. Ndeti kuyang'ana mbali zonse kuti kodi tichita bwanji benefit mbali ya forex, mbali ya chokudya, komanso mbali yokuti tisakhaliso ndi njala kusogolo tizisunga zinthu zokwanira. Yes, ngati DPP tiliokonzeka kuvomera marizasi achisankho. Koma pokapoka titakhutisidwa kuti chisankho chaenda mwa chilungamo, chaenda mwa transparent, osati zitikumva panozi. Ngati chipani takhala tikudandaula kubungwe loyendesa chisankho, talemberako makalata angapo, ena mpaka lero sakanati yankhe. Izi zimene zimabweresa kukayikirana. Izi zikumvekazi ameki sakumayankhirapo kumatipanga ashua asinthe mmene upangira zinthu. Tifuna tikhale assured. Mukuziwa DPP imavomereza zinachitikapo mbuyo tinavomereza. Tikudandaula kwambiri awanzathu a Congress sanawinepo chisankho since 1964. Inawinatu chisankho si Malawi Congress, inali tonse alliance. Amalawi samayi wale zimenezo. Congress sinawinepo ndipo sizawinapo chisankho. Anaphatikiza nzibani 8 kuti awine. Lero asamazimve ngati utanawina ndiwo. Ayambe kuwakonzekeresa anthu awo mene timaluzira zaka zonse. Ulendo uno tikuluza yamani kukonzekera. DPP imachosa boma ili kunja, ulendo uno tikupangaso zimenezo. Ndimalize moteromo, moderator, zikomo kwambiri. Kukonzekera kwakonzekeretsa anthu ndikumva kuti anawo kumeneko kumpandako achoka kale Malawi muno. Anawo apita kale ku yes
athamangitsa auza kuti zipitani ku US tsogolani ndiye kuyamba ayamba kale kupakira ayamba kukonzekera ndithu kupakira timati titero kuti panalinso funso lakuti the how part on ending the fuel crisis. Honorable Ben Pili muthaso kulitenga imenelo komanso pali lina lakuti are you sure of winning limenelonso mutha kulitenga kumapetopeto we have the lessons that we have learned kuti tipange bwanji ndiye kuti no pamenepo tatengani tioneso mai totenga litwene. Okay, the lessons learned. Yes, over to you bwana. Andithokoze kwambiri bwana spokesperson andingonjezera kaye kuti mmene mukudziwira credibility ya chisankho is a seiko mukudziwa nonse atolankhani and you have not questioned until today kuti make commissioners a DPP proposed atatu onse anakanidwa. As a fourth estate you've got a responsibility and you needed to question kuti kodi anthu osewa alini mavuto, so you tell us whether free and fair is there or not, but otherwise all being equal our president is a president that respects the rule of law. And mafunaso ndiyanke funso lonena kuti masankhiratu maudindo ndikhulupirira kuti m'bale wanga ndi wamkulu ndithu unamba ona kumzimayi woyembekezera andi ndikufunsa kuti unamba umuona mzimayi woyembekezera akugula matewera mwana atabadwa ndikhulupirira kuti kulibe umagula matewera mzimayi ali woyembekezera ndiye kuti pamenepo wakonzeka. DPP is not an accident waiting to happen. We are not doing try and error. We have been there before, we've been out of government and we've been in government, and you know very well tinali opposition pobwerera what we did within a shortest period of time. Inflation inali 30% ngati pano, we brought it down to single digit. If you recall very well, izi ndizimene expertise ya DPP ilimo timadziwa. Nchifukwa chake lero ndingatokusimikizirana kuti chifukwa chokuti we are not an accident waiting to happen. All structures have been set. A president anakuuzani kale kuti anachita constitute a recovery committee, and the report anakuuzaniso kuti lililede linaperekedwa kale kuteko from pa 17 we are starting kuchita operating because Malawi cannot wait any longer than pa 17 chifukwa cha mavuto amene alipo. Ndi zinthu ziti zimene taphunzirapo mayi ndikuuzeni olo iniyo tsitsi limene mwamangalo alipo wina akamene limanyasa koma inu simudziwa chinsisi chakulamula boma ndikumvetsera. Taphunzira kunena kuti tidzi makutu athuso ku ground olo tikakhala tikupanga chabwino tidzimva kuti kodi zikuti bwanji and then respond where necessary. Number 2, ine sindinkadziwa until recently kuti anthu akaika number plate ija yolembedwa kuti ana adadi yena zimapweteka kwambiri osati masewera. That is history. You will not see again number plate yolembedwa ana adadi as we go, because that was concluded as executive arrogance, and that is history. It's not coming back again. Tapuziranso in our interaction with our colleagues, particularly from the north, kutakuti we have done very well by appointing senior government officials, for example cabinet ministers. Mukukumbukira kuti tinali ndi army commander from the north, mukumbukira tinali ndi speaker from the north, mukumbukira tinali ndi chief justice from the north. Out of the arms of government, President Peter Mutharika, professor, anali wakuno, ina also were from there. And to us, we thought we are taking care of issues. Koma titapita ground anatuza kuti yayi pasamakale pamwamba pokapo because ukusizima indabudo bwino mukamalo wako musiku ndi ana umwe wazizisatidwa padakalipa. No, one of the things is many the incoming chief secretary is working on is to look at kodi ma positions alipo motani using merit madera onse apambane ndipo apeze nawo. So if you ask me, I will tell you those are some of the lessons that we've learned, and we've put up structures to make sure we do better. Thank you.
mwana mapasa zinasa na bado magula matewera koma zina padikira zikomo panali ndafuse mai na vicha ndizankha kumapeto pamene patsalepo ndizankha ineyo. Okay, ineyo ndi yesera kuyankhako funso limene lachoka ku CC radio atifunsa kuti taphunzira chani mu nthawi imeneyi. Tizonadi ifeyo have learned a lot of things. Taphunzira kunaya kuti amalawi akamachita feel pain amalawi amachita feel pain pamene ma expectations awo sakukwaniritsidwa amamva ululu kwambiri. Taphunzira chimenecho amalawi amafuna kumvetseredwa akamadandaula kuti chakuti chili bwino amafuna kumvetseredwa msanga. Chimenecho taphunzirapo ndithu. Komanso taphunzira kuti amalawi amadana ndi corruption ndipo we are going to do better. Sitilola ziphuphu ndikatangale kuti zimere nthenje mdziko mwathu. Mukayenda pena paliponse anthu aonaa kuti a DPP muli ndi manifesto yabwino koma kodi awa ankhala kale m'maofesi amene anazolowera katangale pochita procure katundu wa boma, katangale kuti mwina munthu apeze contract, katangale kuti zonsezo taphunzira kuti zimapweteka m'mitima ya amalawi. Ndipo ifeyo tikayesetsa kuna kuti boma lathu likagwire ntchito moyika zinthu poyera komanso mosayang'anira chigawo chimene akuchokera. Tamva kupweteka 2020 Central Region itatuukira kulephera kuyenda munthu utavala nsalu ya DPP kudusa mu Lilongwe kumafuna kuphedwa chifukwa choti wavala nsalu ya DPP. Lero tikamadusa mu Lilongwe kulilongwe sopano ndi kwathu home of DPP kuchita ukoma kungoyamba uyenda kaya uyenda pansi boma ilo paliponse. Zimene zizatiphunzitsa kanthu kuti mwina sitimachita bwino nde chifukwa cha chimenechi ife tikaonjezera zabwino zimene tinayamba kale. Koma mukudziwa DPP chifukwa cha kanthu akuifuna kuti ibwerere chifukwa imachita bwino, imagawa zitukuko ponse imayesetsa kumbali yake. Ndipo tipitiza kuchita bwino pamodzi ndi president wathu amene amakonda aliyense mopanda tsankho. Amatinena kuti ifeyo timachita promote tribalism koma sizoona. Kuti muyang'ane cabinet yathu inali ndi nduna zochoka muzigawo zonse kuchita compare ndi cabinet ya anzathu alerowa. Nduna zonse zachoka maboma awiri atatu pomwepo Lilongwe Dowa kungozungulira pomwe ife tinali ndi nduna kuchoka kumpoto, nduna zikulu maudindo akulu amene anena kala nzanga. Mipando ikulu imene machoka muzigawo zonse koma anzathu awa wasichoncho. Kuno kumwera mungatiwerengere kuti kuli nduna zingati zongopakidwaso pakamwa sindunaso zoti kuwerengeredwa ayi. Chipongwe chenicheni ndezonsezo zatiphunzitsa kuti pamene anzathu alephera apa ifeyo pamene tikachite improve kwambiri chifukwa sumabwereza mistake imene anzako ayipanga kale. Ndi awo alephera kudyetsa anthu ife tukadyetsa anthu, awo alephera kupanga passport yabwino ife tikubwera ndi passport yoti ilemekezedwe dziko lonse lapasi, awo alephera kusamala okalamba powanamiza 15,000 pamwezi ife tikubweresa program through Ministry of Gender imene imasamala ma elderly people. Awo alephera kusamala anthu odwala mchipatala alephera kuchita provide zinthu zofunikira kwa anthu odwala ndi ena ovutika. Ife tikukasintha zimenezo tikubwesa mankhwala, tikubwesa ma beddings abwino, zipatala zathu maintenance yabwino, kumanga ma health center m'midzi monga tanenera manifesto. Zambiri zimene awa alephera ndi lesson ya ifeyo chifukwa sitingabwereze mamuna zako sangabwere pakomo kulephera kumanga chimbudzi nde iweso kwatire mkazi yemwe usamanga so toilet kumakalowa toilet yapo ngozi mutu wako sukugwira. First thing ukafika wena umange toilet kuti usiyane ndi abambo acho kaja. Nde ife zonse zimene alephera awawa ndimene ikakhale mphamvu yathu, ndimene ikakhale chimwemwe cha Amalawi, ndimene ikakhale chitonthozo cha Amalawi mitima yawo ikachira chifukwa zonse zalephereka zimene ife tukazikonza. Thank you very much. Tithokoze noti kufika kumapeto ena munafusa kuti how confident are you really confident of winning? Yes, we are winning.
We are winning because Malawians are tired of the continued suffering. Amalawi atopa ndi mavuto. Sitikukhulupirira kuti kuli Malawi wina aliyenseyo amene akuti njala imene ipitirire ayi. Kulibe. Sitikukhulupirira kuti kuli Malawi ndi mmodzi yemwe amene akuti ulova umenewu achinyamata ino tipitirebe ndi Malawi Congress Party. Kulibe. Lokota tipatsa ma 5,000. Lokota tiveka ma t-shirt. Kulibe. Tilandira 5,000. T-shirt tivala. Koma pa 16 September tukapanga zatsogolo lathu. Chifukwa chake tikuwafunsa anthu onse tikukumemeza anthu onse kumene muliko kapangeni zatsogolo. Muyang'ane pa nyumba pano. Taonani akazi anu, taonani amuna anu, taonani ana anu, taonani makolo anu. Kodi responsibility muli nayo 5 years mukwanitsa ndi boma lake lilo. Tikhalira kumangopempha kudikira ndalama ya 5,000 yochoka kwacha kwera. Kapena t-shirt yochoka kwacha kwera. Tikufuna tilime. Fertilizer apezeke. Osatongopezeka pa 2 weeks poka. Ati campaign. Iyi ndi political timanena kuti political handout. Kungopereka chifukwa chotafuna mavoti. Kuchoka pamenepo mavuto okhauka. 5 years. Ndetu ife tili confident kuti tukawina. Tukawina chifukwa choti Malawi akuti tikawine. Osati ife pa ife tokha. Ife tikudzipereka ku mtundu wa Malawi ngati nsembe. Kudzipereka ngati nsembe kuti tikapulumutse mavuto Malawi mavuto amene. Professor Athapita Muthalika, Dr. Jenny Ansah akudzipereka ku mtundu wa Malawi ngati nsembe. Alibe paiwo okha ali ndikuthekera kuna kulikonse lokwa atangokhala ku nyumba lokwa atati adzipanga zawo koma adzipereka ku mtundu wa Malawi. Atapanga zawo they are already accomplished. Ndi anthu oti anagwira ntchito zawo ndipo pati akufuna kuwapulumutsa mtundu wa Malawi ndipo akudzipereka. Timafuna tipemphe kumapeto Amalawi nonse mwamva asakunamizeni achakwera. Palibe akunamizeni. Kaya amumba asakunamizeni. Mukaona akamati akumakwera malole aja kuchilotenga mamisonkhano sei chamachita kutenga anthu. Watenga kuchoka kwina kwake kubwera nawo malole. Malole ake ndi omwewo. Amati akachoka pano ulendo pita nawo kumangochi. Malole omwewo kuatenga amayenda malole momwemo. Akatero anyamatawo ndi amajudula ano ma pictures aja. Inuyo a media mukudziwa zimenezo. Umapezeka anthu ena ake ayang'ana mbali yawo. Ena ayang'ana mbali yawo. Ena avala zosiyana. Ena akukwiya, ena akusangalala. Ena nkhope ya mwana upeza nokuti ngati maluwa. Chifukwa chani akuti kunamiza disinformation, kunamiza Malawi adzinena kuti ali ndi anthu. Komatu pa ground aipo 70 imene atulukayi. 31% yawo ichi. Sungawine chisankho. 6% yawena wacha sangawine chisankho. Wose aja afuna chani? Afuna kuti Malawi mudzizunzika. Tiye tikavotereni Professor Athapita Muthalika. Tiye tikavotereni Dr. Jenny Ansah. Komanso tikavotereni DPP ndi ma alliance partners onse afford. Tiye tikavotereni. Ndi mawu amenewo ndikuthokozeni. Konse kumeta imika ma MP a DPP kavotereni. Konse kumeta imika ma MP a afford kavotereni. Konse kumeta imika ma MP a ma alliance partners kavotereni. Tikuti pa 16 September tipulumutse moyo wa Malawi. Ndi mawu amenewo ndikuthokozeni nonse tafika kumapeto mafunso